Wel, mae'r dosbarth olau'r bystych cyfandirol yn y BIF ifanc wedi cyrraedd y cylch. Ac i ni wedi cael modd i fyw yma bore yma, mae rai gweud. A dwi wedi bod mewn cwmni da yn gwylio'r cyfan. Y tad a mab o Gorwen, neu ger Gorwen, dylen ni weid, Dylan a Dion Hughes. Diolch am aros efo fi, Dion. Ond mi'n credu bod ti wedi mwynhau hefyd. Do, dwi wedi mwynhau. Wrach bod bobl adre, mae'r un farn a fydden ni wedi dweud, ond ia, mae'r safon yn wych iawn. A pawb sydd yma, ni'n gweld diddordeb o gwmpas y cylch, pawb yn feirniad answyddogol yn dyn nhw, Dylan? Yndi, a mae pob a'i das gwahanol, mae'n bwysig bod o'n dydi. Ond y sioe dyn ni wedi gael yn y Babies, mae'n ffantastig yna un, ffantastig yna. Ac mae'n glod yn mawr yna. Mae'n glod, a fel o'ch chi'n gweud gyda, falle weithiau bod ni'n cydnabod gwerth y baby beef yma, fel dylen ni. Ia, dwi'n meddwl bod ni, cos mae'n tyn ôl i'r scenes, mae'n waith, mae'n brynu heffrod gwell, brynu trio, teirw gwell, a ti'n bod, ti'n gwybod beth allan, a mae'n cesareans a bob beth, a mae'n drafferthus i drio cael un da yn dydi, ond pan mae'n dod, mae o'n werth o'n dydi, pan ti'n dod i fan hyn a wneud yn dda yn dydi. A mae teulu Coedmor Hall, Dylan, wedi wneud yn dda fel o'ch chi'n gweud, wedi cael llwyddiant eisoes efo'r bystych nhw enillodd y dosbarth diwetha a mynd ar y drydydd wobr yn y dosbarth hynny. Ac ni'n gweld yn dod tuag ato ni fan hyn, tuag at y pwynt yn webu, rhif 274, un arall o stabl Coedmor Hall. Crack a Jack yw hwn, a mae'n cracker fyd yn dwi? Di mae o. A chwarae teg i Coedmor Hall, mae gwartheg nhw gyd yn tywys yn da iawn, bihafio yn gret. A mae yna orio waith yn mynd fewn i gael nhw i arwen fel hyn? O, mae yna oe. Oe, mae yna dipyn o boen weithiau, mae nhw'n cael eu cicio. Ar ôl, pan maen nhw diw cracio, mae nhw'n bihafio da iawn chwarae teg yn nhw. Sut mae pobl yn mynd ati i ddysgu a ni fel ifanc, mor gri, mor bwerus a hyn i arwen yn daclus? Beth yw'r camau te arferol? Neu pawb a'i cyfrinach chi falle Dylan, yfe? Wel, dwi'n meddwl y peth mwyaf gyda i bod nhw'n trystio chi, ne? A dwi'n cofio ers talwm oedden ni'n plannu iddyn nhw a trio twyso nhw reit sydyn a bod yn galed anyn nhw. Ond wedi meddwl a rhoi bwyd nhw am rhyw 2 wsos a rhoi bach o bach iddyn nhw a nhw'n dod i'ch trystio chi, a mae'r job yn dod yn hawdd iawn ydy. Ydy e wir? A gam o'n i, y cynhara'r gorau yw i, o ran pryd i chi'n dechrau rhoi y cebis darnyn nhw a'i twyso nhw? Ie, swn i'n dweud. A tybed, be fydd y drefn nawr? Dwi'n meddwl mai y bystach o Ogledd Cymru, sydd wedi dod i'r safle cyntaf ar hyn o bryd. Pwy sydd dan i, Dion? Ie, Trevor Jones ydi hwn o Bodychain Uchaf Cynarfon, cael ei dwyso gan Llyr Taylor. A bystach smart iawn. Yn diwe. Showy. A real Butcher's Bullock, dwi'n meddwl efo'n flwyddyn nesaf. Oedd hwn yn dal llygad rwy'n pan gerddodd y fewn yn dod e? Oedd, mae'n bystach smart yndi. A mae Trevor, mae wedi troi lot iawn o wartheg da iawn dros y blynyddoedd. Chwarae teg o, ac yn dal ati. A mae'r beirniad wedi gwneud gwaith da bore yma. Pyr yn aml mae e wedi newid y drefn. Unwaith mae'n tynnu nhw fewn i'r safleoedd yma. Mae wedi gwneud aml i drodd, nhw'n dipyn o sioc i ni, ond fwy na heb mae e wedi gadael pethau fel maen nhw. Ac ar hyn o bryd, mae'r garden goch yn mynd i Ogledd Cymru. Yw e'n mynd i wneud rhyw newid bach arall. Mae yna Idon Charlie, gwerth chweil fan hyn, yr un llwyd mae, i ni weld e fan hyn. Mae hwn yn llawn cig hefyd yn dweud. Ie, mae hwn yn mynd yn y fystach trwm, swn i'n dweud. Ond, mi garith yn dda, mae'n gywir ar ei goesau. Fystach da iawn, chwarae teg. Llyr ar hyn o bryd yn cael chydig o drafferth i gael ei fystach i setlo. Mae'n gwynebu'r cyfeiriad anghywir ar hyn o bryd. Syllan nhw i gael i droi rownd unwaith to. Dwi'n meddwl y setlu te. Mae'n job yn dwi. Holl bobl mae'r goleuadau. Amgylchedd a wyrgylch hollol wahanol i'r gwartheg mae'n diwedion. Di mae, ond haid i ni gofio, lloied i hein diwedd hwnnw. Mae'n beth hollol newydd yn hwnnw, dydi. Ac i gael pethau behafio fel hyn yn glod mawr iawn. Dwi'n gwybod iawn yn hawdd. O na, mae e wedi
stico gyda'i benderfyniad, wel ardderchog iawn, y Garden Goch ym Ogledd Cymru, boys, i chi wrth eich bodd. Dyn, da iawn, de. Ac atgoffa ni Dion, pwy sydd wedi mynd â hi fan hyn nawr? Bystech gan Trevor Jones, bod ych ein uchaf Caernarfon di hwn. Dyma wedi cael ei ddangos o blaen yn Ffair Iaf Môn. Dwi'n siŵr i hwn yn bystech i wasio mynd drwy'r cylch gwerthu. Gwyrach ymlaen, swn i feddwl. Ac yn un i wylio nawr yn Mhencampwriaeth y bystych hefyd, beth ydy? Ie, hefyd, ie. Das ganodd i hwn yn y bystych, mae'r fath ar heffrod. Wel, llong gwarchiadau mowr iawn i'r teulu. Llyr di wneud gwaith da fyna ar Garden Goch yn mynd i Ogledd Cymru.